A'hneiv haic, zorqv yie taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi aengx duqv maaih qangx mbuo juangc jienv duqv buangh doic yiem naaiv dienx daaih za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Tov zorqv yie taux mbuo yietc zungv mangc jienv naaiv, yie mbuo yaac haiz se gorngv maaih mienh mangc jienv nor, tov bungx deix fienx daaih mbuo jiu tong oc. Laengz zingh Ziouv. Ih muonz nor yie mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux mingh buangh ndortv naanc mienh. Se naaiv se yie mbuo duqv dingc daaih lauh aqv. Jiex daaih nor yie mbuo duqv, yie mbuo nyei guanh duqv juangc jienv duqv mingh wuov jiex. Hnamv jienv ih muonz nor mbuo lomh nzoih duqv muangx aengx duqv haiz duqv mangc deix dongh jiex daaih fin-saeng mbuo yietc zungv duqv mingh mangc dongh ndortv naanc mienh yiem wuov jiex baav bung maengx yie mbuo nyei Việt Nam Guoqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz nor taux naaiv tov wuov mbuo dauh dauh yiem naaiv, mbuo zorqv yietv deix taux mienh muoz-doic oc. Gorngv nor tov bun Ziouv Sen fin-saeng oc. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih muonz mbuo aengx duqv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih se haiz a'hneiv haic, weic zuqc ih muonz maaih mbuo lengc jeiv nyei mbuo gorngv deix taux dongh wuov mbuo duqv zoux jiex daaih nyei gong yiem ndaangc yietc norm leiz-baaix wuov orqc. Hnangv naaic, yie ih zanc yie mv gaengh gorngv, mv baac tov mienh muoz-doic mbuo liouh jienv hnyouv nor, aav dangh muangx yie mbuo gorngv taux dongh wuov yie mbuo zoux nyei gong oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Laengz zingh fin-saeng. Hnamv daaih yie mbuo oix duqv zuov jienv mangc weic haaix diuc yie ganh nor yie ziouc duqv yiem jienv naaiv, mv baac jiex daaih za'gengh mbenc jienv hnyouv oix duqv caux jienv fin-saeng mbuo dorh naaic mbuo mingh gau, mv baac zuqc buangh deix sic nor yie mingh mv duqv. Liuz nor za'gengh haiz oix zuov jienv duqv muangx dongh jiex daaih fin-saeng mbuo duqv mingh nor. Hnangv naaic mbuo jiez gorn nor, tov bun wuov Wuonh Sen tengx mbuo daux gaux jiez gorn orqc. Liuz mbuo mingh. Laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc. Ceng yaac maaih fuqv nyei Tin-Hungh, Ziouv aac, Ziouv meih beu goux jienv yie mbuo bieqc cuotv faaux njiec duqv baengh orn, doqc sou zorng-mbenc yie mbuo nyei sin seix. Ziouv meih aengx bun qangx yie mbuo haih duqv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, ih muonz yie tov Singx Lingh ganh zoux gong dorh jienv yie mbuo nyei internet fai haaix dauh mienh muoz-doic yiem go, ninh mbuo corc yiem YouTube, Facebook mangc jienv yie mbuo. Ih muonz yie mbuo zoux nyei gong yie mbuo oix tov Tin-Hungh meih bun cong-mengh yie mbuo, ganh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo gorngv nyei, zoux nyei, nyungc-nyungc yiem meih nyei njang-laangc guix yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh ih muonz dorh jienv yie mbuo, yie mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun nyei qaqv yie mbuo cingx haih zoux duqv ziex nyungc jiex daaih. Liuz nor bun zuangx mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei en hlo gau. Yie laengz zingh Ziouv dongh mbenc jienv zuov jienv mangc jienv nyungc-nyungc jiex daaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov meih beu goux jienv dongh dorh nyei mienh, dongh mbenc nyei fai nyungc-nyungc yietc zungv gan Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv njiec nyei nyungc-nyungc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv, tov beu goux yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih fungx yie mbuo nyei yietc nyeic faaux bun Ziouv. Tov Singx Lingh dorh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh gauh sen. Hnangv naaiv nor, taux naaiv mbuo juangc jienv gengh haiz oix duqv muangx aqv. Jiez gorn nor mbuo juangc jienv duqv muangx diuh nzung fai fin-saeng aac? Duqv nyei oc, ndau wuov. Naaiv buo naaic gorngv dien ndau wuov zipv mienh muoz aac. Duqv bun ziangh hoc taux naaiv oc. Daux zipv deix mienh muoz. Oc, laengz zingh oc. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv aengx zorqv yie mbuo nyei guanh a'hneiv haic liuz, yie mbuo mingh wuov jiex daaih, mbu'ziex hnoi, buo biei hnoi, biaa hnoi nyei dorngx oc. A'hmuangx koi jangx taux naaiv Janx-Taiv Guoqv, taux ih hitv nor mv baac corc jangx taux wuov haav mbuo mingh wuov haav bung nyei dorngx mienh, aengx caux mbuo nyei guanh yaac jangx taux camv haic. Aengx laengz zingh Tin-Hungh, aengx mbuo ih muonz aengx duqv bieqc daaih lomh nzoih juangc jienv yiem naaiv. Liuz hitv dangh mbuo maaih gorngv waac camv nyei, tov mienh muoz zuov jienv mangc yie mbuo ih muonz oc. Laengz zingh dauh naaic hnangv daaih, mbuo yietc zungv corc bingx jienv daaih nyei, mv gaengh duqv mbuox mienh muoz camv hnangv laaic nor, tov mbuo aengx mangc jienv jiex mingh nor, hnangv daaih bun wuov Kaeqv Buv fin-saeng gorngv deix taux dongh jiex daaih duqv mingh wuov jiex nyei jauv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaic gorngv nor, yie mbuo ka'loh nzuonx daaih naaic haiz hnyouv corc yiem jienv jiex mbong nyei, wuov jiex mbong nyei fangx corc se yiem jienv m'zing, nqorngv famv mv gaengh cuotv, corc se yiem jienv m'zing jangx jienv nyei oc. Baac duqv nzuonx taux biauv daaih naaic se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv a'hnoi huaang ka'loh nzuonx daaih taux, se jangx jangx wuov, ceix nquin cie corc mv gaengh longx mbu'ziex nyei lorqc, se caux nquin deix nyei, nquin cie corc mv gaengh longx. Weic zuqc dauh janx dorh mbuo mingh naaic, ninh niouv cie naaic bun mbuo nquin haic oc. Yie mbuo gorngv, Ov, longx haic loh, li mv duqv mingh. Se gorngv li mingh naaiv daaih gengh kouv aqv, nquin cie gengh kouv, li naaic bieqc mv duqv cie, bieqc cie naaiv daaih nquin aqv. Mv duqv mingh naaiv yie mbuo haiz gorngv yietc nyungc naaiv daaih Tin-Hungh maaih za'eix horpc nyei baeqc oc, weic zuqc wuov, yie mbuo maaih i dauh muoc yiem naaiv oc, ninh mbuo buangh doic naaiv, ninh mbuo ziangh muonz mv bueix m'njormh kungx gorngv waac taux lungh njang nor, mv mingh nyei. Ninh mbuo za'gengh gorngv waac ziangh muonz nyei, mingh taux ziangh muonz nyei gorngv lungh ndorm jiez sin daaih la'aan mingh za'naaic gorngv waac mv duqv bueix m'njormh za'naaic butv baengc mi'aqv, meih dauh. Mbuo mv bingx mienh oc, mbuo daaih gorngv mbuoqc zaqc nyei mienh oc. Mv bingx i dauh muoc, mbuo daaih ziangh muonz gorngv waac. Hnangv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh naaiv ih muonz se cuotv daaih naaiv nor se weic yie mbuo nyei mbaeqc se laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh yie mbuo, dongh yie mbuo duqv haiz mienh muoz ndortv naanc kouv nyei yiem Janx-Zei deic-bung, dongh yie mbuo mbenc hnyouv daaih oix mingh lauh haaix mv baac dongh wuov jorm nyei ziangh hoc mv haih duqv mingh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc daaih maiv nangc horpc fai mv horpc zuqc mingh nor, yie mbuo za'naaic mv duqv mingh. Naaiv yie mbuo za'naaic zuov jienv taux ih zanc yie mbuo cingx daaih mingh mangc mienh muoz, buangh mienh muoz camv nyei. Mv gorngv ninh mbuo nyei ndau-mbaang wuov zungv buatc nqaai nzengc, biauv zungv dauh baav biauv jiez gorn gomv biauv, dauh baav nor zungv mv gaengh maaih biauv yiem la'haaix, se yiem jienv wuov ndau m'ndiopv-liuh la'haaix. Buatc ninh mbuo hnangv gorngv buatc mienh mingh orn hnyouv ninh mbuo nor, zoqc jienv njiec, mv baac buatc ninh mbuo hnyouv nor corc mv gaengh longx oc, ninh mbuo hnyouv mv gaengh longx. Mv daan ndau-mbaang hnangv, ninh mbuo hnyouv yaac waaic dongh mv gaengh longx. Haaix zanc mbuo gorngv waac zungv buatc mbuo mbong weic zungv cuotv nyei, se hnangv nor oc. Hnangv naaic yie mbuo se duqv mingh buangh deix mienh muoz, yie mbuo mv maaih haaix nyungc qaqv mbu'ziex, mv maaih haaix nyungc cong-mengh, mv maaih haaix nyungc zinh nyaanh camv hnangv nor haih mingh lorqc. Mv baac se mingh duqv buangh liuz nor duqv orn hnyouv, se lengc jeiv se naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv se oix mingh taux ninh mbuo nyei dorngx, buatc mangc dangh ninh mbuo la'haaix, caux ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo, gorngv deix waac jiu tong deix daaih dongh naaic hnangv oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc deix ndau wuov deix yie mbuo mingh liuz nor bun mbuo mangc deix ndau-mbaang hnangv daaih. Liuz bun yie gorngv da'yietv ndaangc fai da'yietv dauh ndaangc oc, daaih maaih aengx gorngv yietc dauh gorngv deix, yietc dauh gorngv deix. Naaiv se yietc dauh mbenc deix fangx, mbenc deix fangx, mbenc deix fangx oc. Yie mbuo yietc dauh maaih deix fangx, bun deix fangx mbuo mangc deix nor yietc dauh gorngv deix gorngv ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc, ninh mbuo duqv buangh haaix nyungc, ninh mbuo duqv mingh orn hnyouv taux mienh haaix nyungc. Yie mbuo se yietc zungv biaa laanh. Wuonh doz fin-saeng mv baac yiem nyei lorqc, bieqc bieqc zuqc cuotv ndau ga'ndiev mv buatc ninh bieqc, se jangv bieqc daaih liuz ninh da'netv ndutv mingh beiv, da'netv naaic henv wuonh doz fin-saeng caux youz jiex mbong, caux gengh njiec oc, youz jiex mbong nyei. Naaiv yie mbuo mv deix naaiv se njiec daaih daaih. Hnangv nor mienh mbuo se tov bungx norm video oc, bungx norm wuov fangx nangh bun meih mbuo buatc hietv jienv diuh nzung gorngv doz deix ndortv naanc mienh za'gengh kouv nyei, ndortv naanc mienh nyei nzung oc. Hnangv nor se bungx diuh nzung cuotv bun mienh muoz mangc caux ndau-mbaang nyei dorngx oc. Hnangv nor mbuo nzuonx mangc gaax. Mienh muoz, norm fangx naaiv yie mbuo ganh gapv daaih, yie mbuo ganh mingh taux yie mbuo ganh gapv daaih. Iu-Mienh yiem yie mienh mbaamz deic-bung, gorx-youz ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx. Hnamv zuqc gengh nzauh gengh maaih lamh kaux. Lungh duih domh yungh gauh zorngx mbaangc njiec, maaih deix gorx-youz nyei biauv waaic nzengc. Wuom mueiz liouh jiex yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix die maa lorz maaih buoz ganh nyei dorngx, maaih deix hmuangx doic yaac zuqc ceix saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix die maa lorz maaih buoz ganh nyei dorngx, maaih deix hmuangx doic yaac zuqc ceix saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Naaiv se yie mbuo duqv mingh nqaapv deix fangx, yiem gu'nguaaic nqaapv njiec nyei fangx, bun mienh muoz duqv buatc deix ninh mbuo yiem laangz nyei dorngx, ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei ndeic. Hnamv daaih wuov, Facebook fin-saeng internet benx nangc henv fai? Ih zanc wuov maaih Facebook fin-saeng, mbuo doqc fin-saeng caux wuov mbuo suan zungv aengx cuotv mi'aqv. Wuov internet ninh mbuo mv nangc henv fai maaih haaix nyungc nyauv yaac mv bengv gaengh hiuv loh oc. Ih zanc haiz saah? Haiz nyei oc, fin-saeng aac. Haiz nyei oc. Se yie mbuo duqv mingh buangh deix ninh mbuo yaac nqaapv deix ninh mbuo nyei fangx daaih bungx cuotv yiem naaiv, yaac orn hnyouv taux ninh mbuo yaac wuov bun mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mv gorngv ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc jiex liuz mv baac wuov ninh mbuo hnyouv ziex nyungc corc qiemx camv, qiemx camv haic. Dauh baav buonc baav zungv daaih yiem ndopv-liuh gomv biauv gaengh ziangx, naaiv hungh jaa tengx nyei mv baac mv gaengh taux ziangh hoc duqv bieqc daaih taux hungh jaa mv baac mbenc jienv nyei. Liuz nor maaih ziex nyungc zuqc buatc mbuo caux kouv, wuom zungv mv maaih hopv, zuqc mingh hnangv gorngv zuqc mingh nyei wuom go cingx daaih taux wuov ndopv-liuh mbuo zuqc dorng ninh mbuo mv haih duqv yiem, mv haih, ninh mbuo biauv ninh mbuo mv yiem mv duqv. Weic zuqc wuov zanc naaiv gorngv yiem i norm dorngx buo norm dorngx lorqc, ninh mbuo zungv mbenc jienv caeqv biauv aqv. Maaih 40 buonc fai mbenc jienv caeqv biauv oc, yietc norm dorngx, naaiv yietc norm dorngx hnangv mbenc jienv caeqv biauv. Ninh mbuo weic zuqc duqv jiex ndau dangx ndau mbaang maaih manc daaih hnangv nor tuix jienv njiec, ninh mbuo gamh nziex hungh jaa mv bun ninh mbuo yiem oc. Liuz naaiv aengx nduov wuov, maaih norm, maaih i, maaih zinh ziangx wuov mbuo buatc nduov gaeqv ndeic wuov norm dorngx mv baac daaih hnangv naaiv nor. Maaih i mbuo mingh duqv I buo norm dorngx hnangv mingh mv duqv nzengc norm dorngx, ziangh hoc zoqc haic. Naaiv se buatc mienh corc kouv nyei oc. Mienh muoz tengx jienv ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Se laengz zingh. Hnangv nor liuz yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng duqv daaih dongh yiem naaiv, mv baac laengz zingh haic Ziouv bun mbuo aengx jangx jienv daux gaux tov Ziouv yaac tengx yaac ceix jienv dongh ndau mbaang fai hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv, mv baac mbuo tov daux gaux weic jienv ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor bun ziangh hoc taux wuov dorc naaiv bun yie mbuo mangc deix gaax dongh jiex daaih dorc mingh nqaapv duqv deix fangx fai dorc maaih deix haaix nyungc oix gorngv mbuox yie mbuo oc. Laengz zingh oc, Lia. Taux yie nyei buonc nor, tov fin-saeng bungx deix fangx faaux oc. Yie mbenc jienv duqv deix nyei, mv camv. Ok. Yiem naaiv nor, naaiv se da'yietv wuov mbuo cuotv jauv wuov hnoi, gengh kaux fiqv haic li, mv duqv caux mbuo mingh. Mv baac yietc diuc nor se hnangv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, weic zuqc li nor za'gengh nquin duqv qiex kouv haic nor. Qiex nquin, nquin qiex. Ok. Norm fangx nor se mbuo yiem mbuo nyei qiex mbuo faaux wuov jiex Cao Bằng wuov bung daaux hnoi wuov orqc. Liuz, naaiv gaax haih tuix nyei fai? Mv haih oc, fin-saeng aac. Meih seix zorqv mauv hietv meih ganh tuix maah. Naaiv nongc mv duqv oc, fin-saeng aac. Ok. Ok. Norm fangx nor se yie mingh wuov haav bung Janx-Zei Guoqv nor, yie buatc wuov haav bung nyei mbong nor za'gengh domh mbong, yaac maaih mbong camv nzueic gau. Zien-zien nor, norm fangx nor, buatc maaih mbong gengh za'gengh camv nyei, ninh lapv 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 jienv mingh yaac nzueic nyei. Zien-zien maaih fangx camv gau, yie nqaapv, aapv duqv fangx benx mbong wuov camv nyei. Yie oix bun buatc wuov haav bung nyei mbong hnangv. Zien-zien nor yie mbuo nyei mv bung mbong nor mv ndongc haav bung nyei hlo. Yie buatc yie mbuo ganh nyei nor hnangv jorng hnangv. Ok. Fin-saeng aac tiuv. Liuz, zien-zien mbuo nyei ziangh hoc nangv deix nyei, mbuo mingh duqv ziex norm dorngx, mv baac mbuo yiem yietc norm dorngx se yiem maiv lauh, duqv caux ninh mbuo jiu tong mv ndongc haaix lauh hnangv. Mv baac buatc ziex norm dorngx ninh mbuo kouv nyei. Liuz, yie ganh nor, taux yie ganh nor mingh taux haaix norm dorngx nor, yie oix caux m'sieqv dorn caux jienv fu'jueiv jiu tong gorngv deix waac nyei, buatc ninh mbuo kouv nyei yaac oix maaih orn hnyouv nyei waac wuov. Liuz yie aengx maaih norm aamx fangx nyei ga'naaiv nor, yie aamx daaih liuz bun ninh mbuo norm ziangh hoc nor, buatc ninh mbuo oix nyei liuz, buatc ninh mbuo ziex dauh haih maaih jatv nyei hnangv naaic. Yie ganh nor haih hnangv naaic zoux hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziex norm fangx nor, ninh mbuo kungx yiem ndopv-liuh hnangv ih zanc. Liuz aengx za'gengh laengz zingh Tin-Hungh mbuo mingh taux norm dorngx, maaih biei dauh siang-sienx. Ninh mbuo dingc hnyouv daaih sienx Ziouv, maaih fin-saeng mbuo dorh ninh mbuo biei dauh siang-sienx nyei mienh daaih lorz Ziouv orqc, za'gengh laengz zingh haic. Aengx jiex mingh nor, naaiv yie tov tipv dien norm dorngx, wuov biei siang-sienx Ziouv. Norm dorngx naaiv wuov, mbuo duqv laangz mbuo hingh mv bei mv hiuv, mv baac se mbuo mv nungx gaengh gorngv aqv. Ih hnoi se wuov norm laangz se maaih mienh ndortv seix fai jiex seix fai ndortv maengc nor maaih nduoh laanh, maaih nduoh laanh, maaih hietc laanh mbuo mienh, maaih hietc laanh benx janx-miuh ndortv maengc yiem norm. Nor buatc ziex dauh norm laangz naaiv dongh mbuo naaiv mingh taux gorngv buatc mbuo mueic za'gengh cuotv nyiemv nyei oc. Naaiv bun meih oix Aengx hnangv yie gorngv nor, mingh taux haaix ndau nor yie oix caux fu'jueiv haiz jiu tong gorngv waac nyei. Covid haic ziangh hoc mv lauh nor yie mbuo gorngv duqv deix dien hnangv. Liuz aengx maaih norm yiem maengx wuov bung, fin-saeng bun wuov ndaaih mv dauh gux, mv dauh gux nor se mv gaengh sienx Ziouv mv baac ninh fin-saeng duqv caux gux gorngv waac nor buatc ninh a'hneiv haic. Liuz ninh gorngv, ninh gox aqv, mv baac ninh congx-congx mienh nor, congx-congx, ninh congx-congx henv gau liuz, ninh gorngv congx-congx ninh ganh buatc nyei nor, mbuo mingh taux mbuo bun duqv norm ndaaih ninh nor, ninh a'hneiv nyei. Liuz hnamv daaih jiex dauh jiex norm dorngx maaih nyungc jauv nyei nor, hnamv daaih ninh mbuo haih duqv muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem mv deix ndaaih nor, za'gengh tengx ninh mbuo haic. Norm fangx se nzueic haic. Naaiv nqa'haav fai, yie mingh taux wuov haav bung nor, feix nor se yie haiz yie ganh oix haic. Wuov haav bung nor, namx nyei dorngx mbuo duqv nyanc feix nyei nor, ninh zoux bun mbuo nyei sin zaangc haiz fong nyei. Yie gorngv diqv dien hnangv. Liuz aengx ih nzunc nor, yie mbuo duqv mingh zuqv dui siqv siqv nyei naaiv benx wuov haav bung janx-zei nyei m'sieqv dorn nyei lui nor, aengx maaih jienv muoc nor se naaiv yie caux Li duqv aapv daaih, aapv fangx daaih hnangv naaic hnangv. Feix naaic se Janx-Taiv mienh naaiv heuc ก๋วยเตี๋ยว oc, ndau wuov Janx-Mienh yiem haav bung naaiv heuc noodle wuov, haav bung naaiv heuc feix, kuv nyei lorqc, kuv nyei. Ok, nor se ndau wuov, naaiv maaih bieqc hnyouv gorngv fai naaiv ih zorqv video njiec. Zien-zien nor, aengx maaih norm dorngx yie mbuo duqv mingh yiem wuov jiex fin-hiaang fin-saeng nyei dorngx wuov, biauv wuov. Zien-zien yie mbuo duqv mingh naaiv norm dorngx nor, yie aapv duqv norm fangx nor nzueic nyei, se yiem gu'nyuoz jiu-baang, yiem naaiv norm biauv. Yiem yie mbuo Janx-Taiv bung nor lorz aqc haic mv duqv buatc norm fangx, weic zuqc ninh mbuo nyei dorngx nor zoux benx nongc ndiangx zoux daaih naaiv se nzueic nyei. Liuz aengx yie duqv aengx caux deix m'sieqv dorn duqv juangc jienv aapv deix fangx nor, nzueic haic. Laengz zingh yie buonc se ndongc naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh douc naaiv duqv mbuox deix yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Mv baac mbuo duqv mingh hnangv daaih mbuo duqv mingh, hnangv dorc mbuo gorngv duqv mingh nqaapv deix fangx, mbuo mv maaih nyungc, mv baac mbuo maaih hnyouv hnamv taux ninh mbuo, mbuo oix duqv mingh buang orn hnyouv. Naaiv se za'gengh longx haic, laengz zingh Ziouv. Ih hitv norm ziangh hoc nor tov bun wuov Wuonh Sen oc, tov mbuox deix yie mbuo jiex mingh nor, gorx mingh nor, oix mbuox deix haaix nyungc. A'hneiv oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv buangh doic yiem Facebook. Fin-saeng mbuo ziex dauh yietc duqv gorngv taux zinh ndaangc nor, guiex daaih mbuo mingh juangc jienv. Yie ih muonz nyei internet caux mv gaengh nangh yaauc, mv hiuv duqv mbuo haiz nyei fai oc. Haiz nyei, se naaic mv baac mienh video ndutv mi'aqv loh. Video ndutv nyei oc. Hnangv nor, jiex mingh daaih nor, hnangv nor bun ndau wuov Guoqv Sen fin-saeng bieqc ndaangc maah, liuz nor ndau wuov, cingx daaih meih zorqv meih video faaux maah. Hnangv nor oc. Laengz zingh nor juix ziangh hoc bun Guoqv Sen fin-saeng. Hnangv nor meih zorqv meih video faaux oc. Fin-saeng aac, yie zoux jienv yietc norm video nyei mv baac wuov fin-saeng tengx fungx cuotv duqv nyei fai? Yie buatc nyei, fungx faaux fai? Hnamv daaih bungx liuz yie maanc gorngv maah. Laengz goiv hnyouv nzuonx zipv meih Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie tov koi hnyouv cingx meih Ziouv Yesu, bun yie duqv benx meih nyei naamh nyouz. Tov meih caux yie yiem, zoux Ziouv gunv jienv yie, bun yie duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yaac tov meih Ziouv Yesu diev jienv nyei mbuox yiem Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan. Ziouv aac, yie mbuo duqv longx liuz, mbuo liuz mbuo oix longx lorqc. Yie duqv muangx haiz, yie koi hnyouv Ziouv Yesu meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov Yesu meih zuqc hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv, benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, Ziouv Yesu, Ok, naaiv se bun mbuo mienh muoz-doic duqv mangc deix taux dongh mbuo, yie mbuo mingh mangc taux ndortv naanc nyei mienh. Ih nyungc yie duqv haiz longx hnyouv haic se buatc maaih biei dauh mienh, naaiv ninh mbuo ganh lengc jeiv nyei mbuo oix zipv Ziouv benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo hmuangv doic maaih deix nor za'gengh nzauh haic, fu'jueiv ndortv fai maaih deix nor wuov ganh nyei cai-doix ndortv. Liuz yiem mv deix dorngx fai yiem mv douc qangx naaiv ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Yie mbuo aamx duqv deix fangx camv nyei lorqc, mv baac yie mbuo mv maaih ziangh hoc bungx duqv nzengc. Buatc ninh mbuo za'gengh yiem kouv gau, ninh mbuo yiem jienv wuov liuh. Liuz aqv, mv nzunc nor hungh jaa ninh mbuo yaac tengx. Hungh jaa tengx nyei lorqc, mv baac tengx mv gaengh hingh. Liuz aav lamh taux juangv nyei ziangh hoc aqv. Liuz hnangv naaic yie mbuo haiz guaax hnyouv haic taux mv deix mienh nor, liuz yie mbuo mingh mangc ninh mbuo, liuz yie mbuo yaac mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo camv. Mv baac yie mbuo oix tengx deix nyei se mbuo dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo. Liuz mingh taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo za'gengh, buatc yie mbuo daaih mangc ninh mbuo, ninh mbuo haiz orn hnyouv haic. Weic zuqc mv deix mienh nor, ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv, mv gaengh duqv zipv Ziouv. Liuz nor ninh mbuo gorngv buatc wuov mv gaengh sienx nyei mienh fai wuov siev mienv mienh wuov, ninh mbuo bangc kaux mv zuqc, yaac mv maaih dorh mingh mangc ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Naaic daaih laangh Ziouv yaac gorngv mbuox yie mbuo gorngv, buatc wuov janx-baeqc miuh wuov bung ninh mbuo nyei gorx-youz nor, yietv hiuv fienx ndortv naanc nor ninh mbuo mingh mangc mi'aqv. Liuz ninh haiz guaax hnyouv taux mv deix Iu-Mienh, buatc ninh mbuo ndortv naanc mv baac mv buatc haaix dauh mingh mangc taux ninh mbuo. Liuz daaih laangh Ziouv ninh aamx fangx fai wuov ninh bungx cuotv Facebook liuz aqv, yietv bungx nor, buatc mbuo maaih Iu-Mienh mingh mangc ninh mbuo, dongh wuov sienx Yesu nyei mienh mingh mangc ninh mbuo, ninh mbuo haiz orn hnyouv haic. Liuz nzunc hnoi mbuo taux nor, maaih biei dauh ninh mbuo dingc hnyouv sienx Ziouv. Norm ninh mbuo yaac gorngv mbuox yie mbuo daaih laangh Ziouv gorngv, ih zanc nor ninh mbuo coqv hoqc siang, sienx siang daaih liuz aqv, nzung yaac mv maaih, wuov nzaangc yaac mv haih. Liuz ninh mbuo oix tov mangc gaax haaix dauh wuov maaih njaaux mbuo Iu-Mienh nzaangc nyei sou wuov, haih fungx bun ninh mbuo. Hnangv naaic nor tov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux weic mv deix ndortv naanc nyei mienh. Aav lamh taux juangv aqv, yiem naaiv baav bung naaiv za'gengh juangv haic. Liuz mbuo mingh mbuo yaac mv mbenc duqv nzoih. Maaih deix duqv deix mv baac maaih deix yaac mv duqv. Ninh mbuo za'gengh kouv haic yiem jienv wuov ndopv-liuh. Yuoqv nor yaac ba'laqc yuoqv jiex ndaangc. Ninh mbuo maaih biauv nyei, dongh wuov maaih deix ninh mbuo ndau nzaeqv wuov hungh jaa mv bun yiem wuov, gamh nziex mbaang. Yuoqv ninh mbuo yaac bueix mv duqv. Zuov juangv yaac za'gengh juangv jiex ndaangc. Dang nor daaih longc dang hnangv. Mv zanc nor wuov, weic zuqc mingh naaic nor ninh mbuo yaac mv haih baeng wuov hlaang baeng douz mingh, hnangv naaic kouv gau. Za'gengh yie buatc taux deix fangx fai yie ganh duqv mingh taux naaic gengh haiz korv-lienh ninh mbuo nyei. Mbuo mv hiuv duqv njiec nqaang mbuo buangh zuqc mv deix naanc zingh nyei fai, mv baac se gorngv buangh zuqc nyei ziangh hoc nor, maaih mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo mv dorh haaix nyungc yaac baac, mv baac ninh mbuo zungv gorngv deix waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, mbuo zungv haiz wuov duqv zipv hnamv nyei jauv fai yaac duqv haiz hnyouv baengh orn nyei. Lengc jeiv se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai mbuo maaih Ziouv nor, mbuo yaac zipv duqv Ziouv nyei baengh orn. Laengz zingh camv oc. Hnangv naaic juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh Jason fin-saeng duqv bun yie mbuo duqv buatc jiex daaih. Mbuo yaac aengx jangx jienv daux gaux weic siang-sienx nyei mienh bun ninh mbuo siang-sienx daaih nor yaac aengx buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv camv nyei. Mbuo yaac aengx jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Ih hitv norm ziangh hoc nor tov bun wuov Vincent gorx oc. Ih hitv taux gorx aqv. Aamen. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng oc. Yie oix tipv deix jangx Guei Sen fin-saeng nyei wuov deix fangx wuov. Ndaangc nor, Wuonh Ziou fin-saeng fungx fienx mbuox gorngv laaic deix mienh muoz-doic yiem naaiv norm laangz laaih, ninh mbuo ngaam zipv Ziouv, houh nyunh deix yiem jomc mbuo laaic mienh laaic ngaam zipv Ziouv duqv biaa hnoi liuz lorh mbuo mv guanh mingh taux. Liuz mbuo mv guanh mingh taux liuz da'nqaang nor, aengx maaih biei dauh duqv zipv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh camv gau. Tin-Hungh nyei waac gorngv yietc norm lingh wuonh gauh jaaix jiex naaiv baamh gen orqc. Ndau nor se mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc butv zoih fai mengh hoc mengh dauh nyungc-nyungc liuz mv gunv mbuo ndortv lingh wuonh lorh, mv haih longc. Liuz nyei hnoi mbuo jei jienv cie nzuonx, Kaeqv Fuqv fin-saeng aengx mbuox yie gorngv, maiv gunv yie mingh zoux gong duqv nyaanh zinh camv fai zoqc, se gorngv yie duqv liuz ndortv hmuangv doic fai ndortv ziex nyungc nor, yaac haiz lamh longc za'gengh haiz zeiz gau. Liuz aqv, jangx mbuo haiz Guei Sen fin-saeng ninh gorngv taux ninh mbuo ndortv naanc nyei wuov nyungc nor, norm dorngx laaix ndortv naanc nyei hnangv haaix norm. Liuz nor yie mbuo maaih diqv dien video dongh ninh mbuo muangx jienv haiz gorngv ninh mbuo nyei hnangv haaix norm ndortv. Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, ih norm ziangh hoc oix tov fin-saeng bungx norm video da'yietv norm, 1118 da'yietv norm oc. Laengz zingh fin-saeng. Duqv laengz zingh mbuo yiem fin-saeng mbuo lomh nzoih daaih bun guaax yie mbuo. Hnoi yie mbuo se mv zeiz gorngv haaix nyungc yie mbuo nyei deic-bung mbe maaih cơn bão số 3 mbe, zuqc yie mbuo nyei biauv opv waaic mingh. Yie mbuo se mv maaih dorngx yiem, yie mbuo zuqc daaih naaiv yiem, mbuo yiem ga'ngaaic wuov zaangc Tin-Hungh nyei buonc lomh nzoih duqv buatc yie mbuo kouv hnangv haaix, mbuo daaih borng yie mbuo, tengx yie mbuo daaih duqv ih hnoi mbuo daaih taux tengx yie mbuo dorh guaax daaih bun, duqv bun lui bun ndaaih bun nyaanh yie mbuo duqv laengz zingh mbuo fin-saeng mbuo lomh nzoih cuotv mingh longx nzueic, lomh nzoih baengh orn liuz oc. Lomh nzoih. Naaiv se gorngv mangc taux ga'naaiv mba'liouc daaih zoux nor, mv duqv jauv haic deix oc. Meih mv fungx faaux sai haic, ga'nziex daic oc. Meih ga'nziex? Hungh nyei dorn naaiv ga'nziex naaiv aac. Ga'nziex nzuonx. Hnangv nor meih laaic naaic hnangv nor taux dorngv duqv jienv mbiungc nyei. Jienv nyei oc. Ninh koi jienv mbuo nyei ndaaih jangx bun bun. Bungx hlo deix gaax. Juv aac, bungx wuov ndaaih wuov hlo deix bun fun mbuo muangx. Haih kuh muangx nyei haah. Mienh taux mbuo juangc fingx nyei mienh, daaih mangc meih mbuo, mangc meih mbuo liuz, mangc gaax mbuo nyei yiem lamz haaix nor, kuh yiem nyei fai, wuov zoux duqv biauv haaix nor, naaiv nor yiem. Duqv butv laengz zingh oc, yaac heuc mbuo fun mbuo lomh nzoih, ziex dauh mbuo lomh nzoih gorngv sienx Ziouv nyei daaih zaangc duqv yie mbuo lomh nzoih gorngv oc. Yie mbuo se laengz zingh jangx mbuo lomh nzoih duqv baengh orn mbuo yiem mbuo nyei lomh nzoih Iu-Mienh. Haaix diuh se mbuo, yie mbuo za'maaih yie mbuo naaiv laangz se za'maaih mv gaengh gorngv sienx duqv liuz hnangv, tov doqc yie mbuo nyei fun-weiv mbuo, ninh mbuo ziex mbuo naaiv ninh mbuo se sienx aqv, mbuo se lauh hnoi, yie mbuo se jangx zuqc sienx lov, yie mbuo se gorngv yietc dangh mbuo mv gaengh gorngv sienx duqv liuz, mbuo se zuqc za'maaih deix mbuo se yiem jienv mangc gaax, cuotv mbuo, mbuo se jangx, ih hnoi mbuo se jangx sienx juangc wuov lomh nzoih, jangx juangc wuov mienh, juangc wuov liuz nyei. Mbuo se gorngv oc, muoz-doic mbuo se ninh sienx Ziouv se jongc mbuo Iu-Mienh, mv sienx Ziouv mbuo se Iu-Mienh jongc wuov loz-hnoi ninh juangc daaih, ninh se jangx juangc wuov nor gorn daaih mbuo, ih hitv naaiv mbuo lomh nzoih duqv daaih mbuo daaih borng yie mbuo zaangc yie mbuo deix, yie mienh nor yie mbuo se haih duqv biomv mbuo duqv laengz zingh lomh nzoih duqv baengh orn liuz nyei, yie mbuo ndortv naanc daaih yie mbuo se mv hiuv duqv gorx-youz mbuo yangh hnoi mbuo yiem haaix lauh yie mbuo aqc mv hiuv duqv. Daaih oc, daaih mbuo daux gaux. Mv benx nyei lorqc, mbuo daux gaux. Liuz yie mbuo a'hneiv gau weic zuqc nduov, daaih taux buonc mbuo mienh muoz-doic yiem longx nyei. Gunv nyei mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx ndortv nzengc mv baac mbuo haiz longx hnyouv haic naaic nor. Jangx mbuo naaic gorx-cing oc, mbuo oix daux gaux Tin-Hungh. Dongh norm baengh orn naaiv yie mbuo yaac mv haih zoux duqv, mv baac mbuo maaih hiuv dingc gorngv maaih dauh Tin-Hungh haih zoux duqv. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn tengx jienv wuov dorc nziex gorx-youz mbuo yiem naaiv njiec nqaang, Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun mbuo nyungc wuov orqc. Liuz duqv nor, naaiv daaih yaac daux gaux weic jienv tov Tin-Hungh nyei baengh orn bun caux jienv meih mbuo yiem. Laengz zingh fin-saeng tengx jienv bungx video. Ih hitv norm ziangh hoc nor, yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac hnangv yie ganh, mbuo mangc video jiex daaih. Yie hnamv daaih maaih ndie douc video laaix ninh za'gengh ndortv njiec mbuo mba'nziu nyei. Mbuo buatc mbuo sienx nyei mienh liuz ninh mbuo mv gaengh duqv sienx, mbuo buatc za'gengh korv-lienh gorx, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz bungx nqoi mbuo, mbuo duqv longx. Yie ganh buatc taux, mv zeiz gorngv buatc taux haaix dauh ndortv naanc, maiv gunv haaix dauh nyei doic, buatc ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh laaix mbuo haiz mun mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo duqv longx daaih bun mbuo nyei doic ninh mbuo zipv mv duqv. Liuz nor jangx mbuo buatc video ndortv naanc nyei jauv, yie jangx wuov dauh youh diex gorngv joux waac gorngv, naaiv daaih za'gengh zuqc sienx aqv. Ih hnoi cuotv mingh za'gengh zuqc sienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx jienv taux dauh youh diex weic ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh za'gengh ndau wuov buatc korv-lienh gorx ninh mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic nor mbuo naaiv norm video yie mbuo yietc zungv mingh taux ga'taengh yiem norm laangz. Fin-saeng aac, aengx tov fin-saeng tengx da'nyeic norm video dongh mbuo mingh taux wuov ndiex norm dorngx heuc nyungc orqc, Lungh Lih orqc. Lungh Linh. Lungh Lih. Norm dorngx corc mienh nyei hmuangv doic ndortv, a'jang fin-saeng gorngv wuov, ninh mbuo nyei laangz corc ngaam siang-sienx daaih qiemx zuqc ziex nyungc nyei, qiemx zuqc mienh goux, qiemx zuqc nyungc-nyungc camv gorx. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv bieqc mingh aengx mangc taux ninh mbuo nyei ndo nyei, ninh mbuo nyei zuqc. Wiev cuotv daaih se jangx muangx yaac jangx maaih qiex nyei, se dorh mingh gapv jiu mingh hnoi. Hnoi naaic mingh ziangh hnoi, muonz naaic lauh nqaang se fingx daaih. Mbuo se jangx gorngv nziex se jangx daic aqv, mbuo se jangx hnangv hiuv gorngv nziex zuqc daic naaic. Mingh gapv jiu gau, bác sĩ se gapv jiu gau ninh se longx daaih, hitv naaiv ninh se yangh duqv jauv, doqc duqv sou liuz nyei se longx. Nor ziouc mbe se jangx taux gorngv nzauh maaih wuov jiex mbaang daaih, gorngv hnangv gorngv mbaang daaih nor se jangx zuqc daic liuz nyei. Mbuo ziangh mv jangx taux gorngv nzauh mbaang daaih mbuo ziangh la'guaih mbong jienv naaic wieqv hnangv, ziangh mv hiuv ndiev. Wieqv duqv cuotv daaih, cuotv deix nie mbaang naaic, gan jauv mingh wuov bung aengx mingh mv duqv, daaih mv bung aengx daaih mv duqv. Gan jienv wuom, gan jienv wuom naaic njiec ndiev wuov tor gau tong ngaaic, tong gau wuom naaic tong ngaaic naaiv daaih liuz se samx nyorng jienv nor cuotv, nyorng jienv nor cuotv, cuotv duqv tong maengx naaic liuz se yiem. Yie kuv naaiv, zaqc tor jienv zaux naaiv nziaamv siqv liuz zaqc tor jienv cuotv maengx jauv. Maaih dauh dorc nyei, ziangh mbaang njiec daaih taux liuz ziangh heuc mv haiz mangc se ziangh mv buatc nyei. Zorqv duqv deix maa mbuo cuotv goux gu'nguaaz cuotv daaih, dauh dorc nyei ziangh heuc mv haiz nyei, dauh dorc nyei ziangh opv naaic biaav deix. Maaih yie mienh jangx, ngamv cuotv ndau mv deix hiuv gorngv jiex mbaang njiec daaih tiux faaux biauv naaic, gorngv qaqv mengh mbaang njiec lov gorngv naaic, ninh guaax sin deix, aengx tiux mingh houc luoz koi nguh, aengx tengx luoz ndaam duqv mbaa mbiauh faaux biauv an jienv nor, aengx nzuonx daaih, aengx gapv luoz gorngv maaih wuom bieqc biauv, gapv jienv doic nor mingh cuotv hnangv maengx naaic, ninh nduqc dangh hnangv mbaang njiec daaih opv nyei. Mv yiem nyei. Ninh gorngv gapv ninh mbuo tiux faaux mbuox ninh nyei dorc mbuo gorngv, gorngv wuov wuom bieqc biauv aqv. Ninh tengx luoz ndaam duqv mbaa mbiauh don jienv biauv. I dauh naaic, yie mbuo lorz duqv nqa'haav nyetv. I dauh qam jienv lorz buatc nqa'haav i dauh qam jienv. I dauh kaan jienv daic hnangv. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. I norm video mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih duqv maaih deix mienh muoz-doic corc yiem go hnangv daaih, maaih deix mienh muoz-doic mv duqv hiuv dongh dorngx zuqc naanc zingh nyei jauv hnangv haaix. Naaiv yie mbuo zorqv deix zoqc nyei bun mbuo duqv hiuv, mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh daux gaux jienv. Naaiv se yietc diuh yie mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv njiec bun Tin-Hungh nyei mienh, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Za'gengh buatc ziex dauh fin-saeng, wuonh doz fin-saeng, kaeqv fuqv fin-saeng mbuo yiem go nyei corc weic Tin-Hungh nyei hnamv juangc jienv daaih, aengx caux Mbatc Gaatc nyei fin-saeng, aengx caux ndau wuov Gauh Mangc nyei fin-saeng juangc jienv yietc zungv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv gong, duqv mingh taux naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz mbuo aengx buatc daaih liuz, Tin-Hungh corc hnamv deix mienh muoz-doic corc caux yiem nyei. Sienx gorngv njiec nqa'haav mingh, Singx Lingh haih zoux gong bun ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv guiex mbuo, Tin-Hungh nyei bou mingh taux orn hnyouv, liuz ninh mbuo yaac siepv-siepv duqv daaux nzuonx daaih, ndau wuov zoux nyaanh bieqc cuotv hopv, duqv baengh orn, liuz ninh mbuo yaac duqv zipv sienx Tin-Hungh daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic camv. Mbuo yaac daux gaux jienv naaiv deix ziex norm laangz mbuo hiuv norm dorngx, daux gaux weic jienv bun ninh mbuo, da'yietv, ninh mbuo haih zipv Ziouv, liuz nor ninh mbuo haih maaih qiemx zuqc nyei sienx fim nyei jauv oix zuqc maaih mienh goux. Mbuo yaac daux gaux jienv naaiv deix ziex diuh. Laengz zingh camv. Yie nyei se mbuo naaiv oc. Laengz zingh Gauh Sơn duqv mbuox mbuo. Zeiz nyei mbuo buatc mbuo yiem go, mbuo yaac mv haih tengx duqv ninh mbuo. Mv baac maaih yietc diuc longx jiex se mbuo haih daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih yaac tengx goux jienv ninh mbuo. Laengz zingh. Ih hitv norm ziangh hoc nor, tov wuonh doz fin-saeng oc. Fin-saeng maaih deix haaix nyungc mbuox yie mbuo nyei fai? Tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. Caux yietc zungv zingh nyei bou yiem naaiv juangc cuotv dienx taaih caux doic, caux yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh muoz. Gorngv maaih nyungc mbuox nor se maiv nyungc lorqc. Se jiex mingh naaiv kang sic fai jiex mingh naaiv nzunc zoux Ziouv nyei gong nor, bun yie buatc taux maaih ziex nyungc maaih lamh hnamv nyei, mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv maaih camv, mbuo yaac mv haih gorngv duqv ndongc haaix. Liuz yie mingh dauh norm dorngx, dongh wuov mbuo mingh wuov deix siec huov wuov orqc. Yie buatc yietc diuh se hnangv naaiv, deix laaix se mv gaengh sienx nyei gorx-youz. Ninh mbuo yiem jienv ndopv-liuh fai mbuo mv bung gorngv heuc ndie-mbaatc, yiem jienv kouv nyei dorngx nyei mv baac ninh mbuo corc, ninh mbuo se nyiemc kouv aac, ziux kouv, mv baac ninh mbuo nyei mienh daanh fai ninh mbuo zaangc nyei dorngx se oix zuqc zoux nzueic nyei. Dongh wuov buatc bieqc nor za'gengh buatc wuov oix zuqc zoux nzueic nyei. Weic naaiv hnamv daaih mbuo mouz dauh naaic mv zeiz lorz orqv sin hnangv aac. Yie bieqc naaic maiv gunv ninh mbuo m'deix a'jang dongh wuov dauh youz benx youz diex naaic ninh gorngv maiv gaengh sienx mv baac taux ziouc zungv sienx nyei. Yiem nqaang naaic ninh za'gengh zoux ninh dongh ninh buoqc zaangc fai dongh ninh taaih nyei Ziouv beu ziux goux jienv naaic se zoux longx nyei. Maiv gunv ninh mbuo ganh se yiem kouv gau, se maaih gaeqv ndaangc, dongh zaangc wuov dauh zienh, zaangc wuov dauh Ziouv se oix zuqc zoux longx nyei. Naaiv bun yie mv norm fangx coqv bieqc ninh nyei biauv mingh bun yie maaih lamh hnamv. Weic haaix diuc mv lorz mbuo ganh ndaangc? Weic haaix diuc mbuo aengx mingh lorz yietc dauh mbuo mv hiuv nyei, fai oix lorz yietc dauh daaih kaux? Bun yie buatc taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc naaiv maiv gunv mbuo lorz longx fai mv baac duqv dangh baav hnangv, longc jienv jiex oix lorz hnyouv nyei baengh orn. Naaiv se buatc taux hnangv naaic. Liuz mingh taux da'nyeic norm dorngx buatc ninh mbuo gengh nzauh nyei lorqc, zuqc wuom zuqc ndau mbaang daaih opv jienv norm ziangh hoc nor, oix lorz ziangh hoc daaih njoux ganh. Nor za'gengh buatc maaih camv mienh ndortv naanc yiem naaic yaac korv-lienh gau ninh mbuo, mv haih haaix, maaih deix ndortv dorn-jueiv, maaih deix ndortv nqox, maaih deix ndortv auv. Liuz wuov norm hnoi ninh mbuo gorngv heuc yie dorh Ziouv nyei waac orn, yie gengh haiz hnyouv mbapv zienc nyei. Norm hnoi yie yaac maiv haih gorngv haaix nyungc. Ih hnoi ziouc dongh gorngv deix waac yie hnamv daaih yie yaac maiv jangx aqv. Yie buatc hnangv naaic, orqv sin ninh mbuo oix zimh lorz liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei kuv fienx bangc naaic, bun naaic deix mienh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. Yangh naaiv jiex bun Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maaih duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz yie beiv taux yie ganh, yie mangc buatc aengx wuov dauh laangz ziouv ninh gorngv maaih, a'jang mbuo duqv haiz gorngv setv mueiz wuov deix i dauh nor qam jienv jiex seix. Liuz se liuz maengc zuqc ndau mbaang, zuqc wuom opv, mv yiem. Liuz yie ganh nyei maengc yie hnamv daaih buatc taux yie ganh nyei lingh wuonh. Mbuo sienx Ziouv naaic daaih hnangv naaic, orqv sin diqv dien fai dangh baav nyei maengc mv baac mbuo oix lorz za'eix daaih bun mbuo duqv siex cuotv mbuo nyei maengc. Oix lorz za'eix daaih bun mbuo, bun mienh tengx mbuo. Oix lorz za'eix daaih bun mienh orn hnyouv mbuo. Oix lorz za'eix daaih bun mbuo duqv kuh yiem. Liuz norm ziouc yie mangc taux yie ganh nyei maengc, maengc nyei lingh wuonh naaic doix hnangv ndui nie naaic daaih opv jienv yie nyei lingh wuonh, opv jienv yie nyei sienx fim. Yie buatc taux hnangv naaic nor. Liuz jiex mv nzunc nor yie haiz tengx duqv yie camv haic, bun yie nyei maengc nyei gorngv haiz fingx daaih nyungc lorz Ziouv longx haic. Laengz zingh Ziouv bun maaih norm qangx duqv caux jienv ziex dauh Ziouv nyei bou, caux jienv ziex dauh doic mingh taux buatc mbuo nyei gong corc camv haic. Hoqc gorngv nyei waac corc qiemx zuqc hoqc haic. Naaiv se buatc taux yie ganh nyei buonv-sin. Liuz yaac mangc taux dongh deix sic jiex taux aengx zorqv daaih ndorqc mangc yie nyei maengc za'gengh qiemx zuqc goiv yienc camv haic. Liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic dongh ninh mbuo ndortv naanc nyei mienh, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic jienv yie mbuo dongh mienh lunx mienh juangc jienv zoux jienv naaiv dienx taaih gong mingh. Liuz bun yie mbuo haih zoux duqv gunv zoux gunv dunh yunh, gunv zoux gunv zorqv yie mbuo maengc manc-manc tiuv, manc-manc tiuv, ei Ziouv nyei waac njaaux bun yie mbuo haih zoux duqv mingh go. Jiex naaiv kang sic, jiex naaiv kang gong zoux, dongh ziex dauh ninh mbuo duqv nzuonx mi'aqv. Yie nor yie ganh yie oix yiem naaiv liqc ziex hnoi. Liuz mv deix ziex hnoi nor yie ganh yie hnamv taux yie nyei maengc camv nyei. Liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic yie camv oc. Liuz naaiv se jiex naaiv kang sic yie buatc taux yie ganh nyei maengc hnangv, yie mv zeiz oix gorngv mbuox haaix dauh. Jiex naaiv kang sic zorqv daaih ndorqc buatc yie nyei maengc, yie maengc oix zuqc tiuv camv nyei nyungc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mienh doic fin-saeng taux duqv mbuox mbuo duqv hiuv jiex daaih. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv. Taux naaiv nor hiuv duqv Kaeqv Fuqv fin-saeng maaih haaix nyungc tipv nyei fai? Laengz zingh oc, laengz zingh li. Laengz jeiv nor, oix laengz zingh ndo waac guoqv zaangc nyei bieiv, mbuo mienh jiu-baang bieiv yiem jiex. tengx benx Ziouv fai benx gorngv oix zipv yie mbuo, dorh yie mbuo yangh jauv cuotv jauv. Dangh yie mbuo ganh nor yie mbuo haiz mv maaih mienh bangc, maiv mienh dorh jauv nor yie mbuo haiz aqc. Naaiv se duqv jiu tong taux Yunh Hiaang fin-saeng, ninh za'gengh maaih hnyouv ndaauv hnyouv jangv dorh jienv yie mbuo mingh zinh norm dorngx oc. Mv baac ninh kouv nyei, mv gorngv ninh gong ndongc haaix beqv, mv baac ninh daaih gorngv buatc yie mbuo mienh lunx mienh nor, ninh a'hneiv dorh nyei. Laengz zingh camv oc, laengz zingh fin-saeng camv. Yaac laengz zingh ndau wuov saeng-ov fin-saeng, yaac maaih ndau wuov Yauh Nyaanh fin-saeng, taux Wuonh Nziex fin-saeng, aengx taux Yauh Baaux fin-saeng oc. Maaih biei biaa dauh fin-saeng yaac tengx jienv caux jienv yie mbuo mingh. Yie mbuo za'gengh bangc ninh mbuo lorqc, za'gengh bangc ninh mbuo dorh jauv yaac bun ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei nza'baengx gorngv waac zunh kuv fienx la'haaix, ninh mbuo zuqc mingh wuov ndaangc, yie mbuo nqa'haav gan jienv mingh hnangv. Se laengz zingh mv deix biei biaa dauh fin-saeng dongh duqv dorh yie mbuo. Yaac laengz zingh wuov Wuonh Fin fin-saeng oc, yiem Naagaa jiu-baang zipv yie mbuo. Yaac laengz zingh wuov Yunh Hiaang fin-saeng mienh muoz jiu-baang heuc hnoi tov zuiz saeng aac. Yie mbuo jiu-baang fai? Guei Nanv fin-saeng oc, Guei Nanv fin-saeng. Guei Nanv fin-saeng, Guei Nanv fin-saeng yietc dauh za'gengh tengx yie mbuo dorh yie mbuo yaac mbenc hnaangx zipv yie mbuo, bun yie mbuo nyanc hnaangx kuv haic, nyanc liuz la'kuqv fin-saeng, nyanc liuz la'kuqv oc, gengh kuv haic. Liuz naaiv norm jiu-baang dongh mbuo duqv caux jienv buoz zaangc norm jiu-baang heuc nor? Heuc Ban Aengx jiu-baang oc. Ban Aengx jiu-baang. Norm jiu-baang ninh mingh duqv ziex nzunc baac daaih, norm Ban Aengx naaic mv nangc bieqc ninh gorngv-faam yaac haiz duqv gorngv joux waac haic. Ban Aengx jiu-baang. Mienh muoz yaac zipv yie mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh Ban Aengx jiu-baang nyei mienh muoz, dongh kuaix bun yie mbuo duqv bieqc mingh caux jienv buoz zaangc Ziouv, longx haic oc, gengh haiz longx hnyouv haic. Laengz zingh, yaac aengx laengz jeiv laengz zingh Tin-Hungh dorh jauv bun yie mbuo gengh jienv cie faaux, jienv cie njiec, se baengh orn nyei, mv buangh zuqc hnyouv wuov nyauv nyei sic, Tin-Hungh dorh jienv. Yaac lengc jeiv nyei laengz zingh ndau wuov Guei Sen fin-saeng oc, Guei Sen fin-saeng. Yie mbuo mingh naaiv faaux naaiv maaih dauh dungz daic mi'aqv oc. Zuqc daic dauh dungz zipv yie mbuo yiem jiex meix biauv la'haaix, za'gengh laengz zingh haic. Hnamv duqv taux meih haiz daix dungz zipv yie mbuo, caux jienv maa daix, meih daix meih maa mbuo daix dungz zipv yie mbuo duqv nyanc donx hnaangx, kuv haic, longx haic haic oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor nqa'haav laai dangh mbuo daux gaux liuz nor, dangh yie aengx bungx dongh ndau wuov diuh naanc zingh nyei nzung caux jienv video hnangv daaih maaih mienh corc camv nyei gaengh duqv buatc taux norm video, mbuo jiez gorn bungx mi'aqv. Liuz nqa'haav laai yie aengx bungx weic zuqc ndau wuov norm video duqv buatc taux ndau mbaang, duqv buatc taux ndau wuov ninh mbuo ndopv-liuh dorngx, norm dorngx yiem duqv mingh wuov, yiem gu'nguaaic, hnangv gorngv yiem gu'nguaaic nziaaux, gu'nguaaic mangc njiec, mv zeiz ga'ndiev mangc. Dangh hnangv naaiv nor. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh daaih daaih yaac laengz zingh mbuo biei dauh kouv nyei, hnangv naaic yiem Taiv deic ndaix mingh. Ndau wuov Douz Fin-Saeng yiem ndiev baqv bung haiz faaux, ceix jienv kouv nyei. Cuotv liuz mun mv baengc duqv caux yie mbuo mingh, ga'sie haiz ga'fiqv haic liuz. Weic zuqc ziangh muonz gorngv waac taux lungh njang, mv duqv bueix njang, lungh njang za'naaic butv baengc hmien nyei maah. Duqv i dauh muoz buangh doic nor. Hnangv nor bun ziangh hoc liuz oc. Jomc jienv jiu tong yiem naaiv, yaac mbuo hnangv daaih mbuo aengx mangc deix wuov, mbuo corc aengx maaih deix ziangh hoc nor, mbuo zorqv yietv deix wuov mienh muoz-doic bungx fienx daaih haaix dauh qiemx zuqc mbuo daux gaux nor, mbuo jangx jienv tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc, tengx mbuo mangc gaax maaih haaix dauh mienh muoz-doic ninh mbuo bungx fienx daaih bun mbuo daux gaux weic fai, maaih nyei fai oc. Wuonh Doz Fin-Saeng bungx duqv fai, Wuonh Doz Fin-Saeng bungx. Ih muonz fienx nor buatc maaih zoqc fin-saeng aac. Ih muonz fienx nor zoqc nyei, yie zorqv mbiuv jienv maaih 10 dauh liuz yie bungx naaiv. Mbuo, ninh mbuo mv maaih daux gaux oc. Zengc a'hneiv duqv buatc fin-saeng mbuo dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng, zingh fingx fin-saeng, nanv daaih ninh fiev fin-saeng lorqc. Fin-saeng mbuo camv oc nor. Dauh Wuonh Ziou laengz zingh Tin-Hungh goux jienv oc nor. Naaiv deix mienh muoz yiem haaix ni, fin-saeng aac? Mv hiuv duqv ninh naaic haaix deix, hnamv daaih ninh naaic dongh ndortv naanc nyei mienh. Ndortv naanc nyei mienh yietc zungv yiem ga'mbangc saengv oc. Mv nzunc yie mbuo mingh yiem ga'mbangc saengv. Laengz zingh fin-saeng camv oc. Deix yaac laengz zingh fin-saeng mbuo. Mv dauh Miuc Gorx-Youz, ninh fiev nyei zuiz, nyei zuiz lorqc. Gengh longx haic, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo ziex bung oc. Hnangv naaic liuz mi'aqv oc. Maaih mv dauh bun buo norm mba'nziu, hiuv duqv bun haaix dauh mbuo yaac mv haih bun nqoi. Maaih dauh naaiv naaic hiuv duqv longx nyei, hnangv naaic nyei maa, hnangv naaic nyei maa, longx hnyouv gau. Naaic nyei maa gorngv nyungc. Naaiv ganh doqc maah. Ninh gorngv, yie mv haih faan. Ninh gorngv ninh haiz nzauh guaax hnyouv taux naaic ninh sieqv lorqc yie naaiv, dongh daaih mv nzunc naaiv, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh jienv mv bun buangh zuqc nyauv nyei jauv hnangv wuov ndaangc, dongh jiex daaih buangh wuov. Ok, hnangv nor nqa'haav se bun jang ndo wuov bun dongh fin-saeng tengx daux gaux, bun yie daux gaux naaic fai? Bun dongh fin-saeng tengx daux gaux nor, bun dongh fin-saeng yie buatc ninh qiex yaac nyei, dongh fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Hnyouv maaih ndo wuov Fungx Jiem, Fungx Jiem youz oc, ndiev, yiem ndiev naaic gitv jiu-baang norm bei fungx deix gorngv waac daaih se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Tov bun ndo wuov dongh fin-saeng tengx mbuo daux gaux oc. Daux gaux guon liuz nor, dangh guon liuz nor yie bungx norm video nqa'haav laaix naaiv. Ok, laengz zingh. Hiuv duqv nyei internet longx fai mv longx, yiem naaiv ninh mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ok, mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv njoux zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo duqv Ziouv aengx ginv daaih juangc jienv duqv maaih qangx fu-sux Ziouv. Yiem Ziouv nyei hnamv, Ziouv dorh yie mbuo yietc laanh yiem yietc norm deic-bung, yietc laanh yiem yietc norm dorngx. Baac yie mbuo duqv daaih gapv zunv juangc jienv zoux yietc nyungc gong hnangv, se zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih bun Ziouv nyei bou, Hei Fuqv Fin-Saeng, baeng gorngv ciev bieiv yiem naaiv dienx taaih dorh yie mbuo mienh lunx mienh nzuonx daaih, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih ga'lengc norm mienh lunx nyei dienx taaih, liuz bun yie mbuo haih maaih juangc jienv hoqc jienv zoux gong mingh. Ziouv, naaiv se daauh nzunc yie mbuo duqv buangh doic juangc jienv zoux mingh daaih zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo duqv buangh doic. Liuz laengz zingh Ziouv yaac beu ziex goux jienv yie mbuo duqv mingh yiem i hnoi buo hnoi nyei deic-bung nyei ziangh hoc, duqv Ziouv goux jienv bun yie mbuo duqv mingh mangc taux dongh ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo za'gengh ndortv buangh zuqc seix hnyouv hniev haic, hmuangv doic ndortv mingh maiv yiem, maiv maaih hmuangv doic, dauh saeng ndortv mingh, liangx ndeic ndortv mingh, zoux bun maaih deix buatc ninh mbuo gengh nyiemv duqv kouv gau, yiem duqv kouv gau. Ziouv aac, dongh yie mbuo taux mingh se nqa'haav dongh wuov ninh mbuo buangh zuqc se i hlaax lengh nyieqc, buatc ninh mbuo ih norm ziangh hoc jiex duqv mi'aqv. Yie mbuo hnamv daaih yietc zungv se maaih Tin-Hungh nyei hnamv nzie ziux goux jienv, bun ninh mbuo haih jiex duqv dongh aqc jiex norm qangx. Dongh yie mbuo mingh wuov norm ziangh hoc se aengx gauh hengx deix, ninh mbuo corc nyei hnyouv zungv aengx gauh fingv nzuonx daaih aqv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh jiex buatc mv deix liuz, sic yie mbuo zorqv mv deix sic daaih ndorpc mangc yie mbuo maengc. Liuz bun yie mbuo maengc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo fu-sux nyei gong naaiv se gengh maaih jaax-zinh longx haic. Yie mbuo yaac hnamv jienv dongh yie mbuo jiex mingh i buo biei norm dorngx, dongh yie mbuo mienh lunx mienh, dongh Ziouv nyei bou Hei Fuqv Fin-Saeng dorh yie mbuo mingh orn hnyouv fai maaih deix bun deix ninh mbuo, liuz haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh liuz, maiv gunv yiem haaix yaac baac maaih mienh huin hnyouv nzuonx daaih daux gaux weic ninh mbuo, maaih mienh huin hnyouv nzuonx daaih guaax hnyouv taux ninh mbuo. Yie yaac sienx gorngv ninh mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Mv daan dongh yie mbuo kungx maaih hmien mingh taux mangc nyei mienh cingx guaax hnyouv taux ninh mbuo hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev dongh yietc zungv sienx Giduc nyei mienh buatc taux naaiv deix sic, buatc taux naaiv deix fangx zungv huin hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Weic naaiv Ziouv Singx Lingh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, maiv gunv ninh mbuo yiem jienv zeqc naanc, maiv gunv yiem jienv heiv sic mbu'ndongx, baac bun ninh mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Tov wuov Ziouv meih dorh jienv yie mbuo daaih gapv zunv, liuz Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo aengx bun nzaanx doic. Liuz laengz zingh Ziouv meih beu jienv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei bou aengx duqv nzuonx taux ganh nyei biauv, ganh nyei guoqv duqv baengh orn. Liuz ih muonz yie mbuo aengx duqv cuotv naaiv dienx taaih, yie mbuo aengx faanv nzunc dongh mv deix jiex mingh jiex daaih zoux nyei gong. Yie mbuo aengx buatc yietc nzunc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, yietc nzunc taux Ziouv Tin-Hungh nyei orn-mbaih yiem yie mbuo maengc. Se gorngv yie mbuo zorqv yie mbuo maengc daaih mbuoqc yiem Ziouv Tin-Hungh, zorqv yie mbuo maengc daaih zatv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei eix dorh yie mbuo, yie mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc buatc sung nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv, yietc dauh maaih yietc nyungc waac gorngv, yietc dauh aengx zorqv deix fangx daaih ziux bun. Yaac laengz zingh camv mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo mienh lunx nyei guanh liuz dienx taaih liuz mangc yie mbuo, tengx hnyouv qaqv yie mbuo aengx huin mangc mingh ndaangc wuov douc yie mbuo aengx juangc jienv fu-sux Ziouv mingh. Tov Ziouv bun mienh muoz-doic yaac daux gaux weic dongh ndortv naanc nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic yie mbuo mienh lunx mienh juangc jienv zoux yiem naaiv gong yiem naaiv dienx taaih naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo yaac tov Ziouv ceix fuqv njiec yiem yietc zungv dongh muangx mangc dienx taaih nyei mienh. Tov Ziouv ziux goux jienv bun ninh mbuo yietc zungv biauv nyuoz dauh dauh baengh orn. Liuz aengx caux jienv yie mbuo hnyouv qaqv aengx mangc jienv yie mbuo mingh, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv aengx fu-sux jienv Ziouv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, Ziouv goux jienv bun yie mbuo duqv jiez gorn taux nor ziouc yie mbuo nyei ziouc nzengc aqv. Yie mbuo dingh njiec yiem naaiv. Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv dingh njiec duqv Ziouv nyei baengh orn, yaac goux jienv yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh yietc zungv dingh njiec duqv Ziouv nyei baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zorqv dongh wuov yie mbuo daux gaux jiex daaih, lengc jeiv jiex zorqv dongh wuov ninh mbuo ndortv naanc nyei mienh zorqv juix yiem Ziouv nzengc. Ziouv ganh orn ninh mbuo, Ziouv ganh goux ninh mbuo oc. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv mbuo muangx dieh nzung liuz, mbuo mangc nqa'haav aengx bye bye mienh muoz oc. Iu-Mienh yiem yie mienh Baac Deic-Bung, gorx-youz ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx. Hnamv zuqc gengh nzauh gengh maiv lamh kaux. Lungh duih domh yungz gauh zorngx mbaangc njiec, maaih deix gorx-youz nyei biauv mbaih nzengc. Wuom mueiz liouh jiex yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix diex maa lorz maiv buatc ganh nyei dorn. Maaih deix hmuangv doic yaac zuqc caeqv saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix diex maa lorz maiv buatc ganh nyei dorn. Maaih deix hmuangv doic yaac zuqc caeqv saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo. Ok, nor mbuo laengz nqa'haav laai naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye mienh muoz diex. Ok. Bye bye oc. Bye bye yietc zungv mienh muoz-doic oc. Naaiv. Bye bye oc. Ok. Bye.